BJP WPW BPJ kanika khubor kepada minta kasngi ka Henry Trik Naiwing Arjar Arpo. Kendiat ngine pa syaka election president keberang ya syakmat banyau ya kivut hapo kari United States of America. Habaya dai berkatai presiden nakaseng BJP ubakerteng UJP nada. Ulaong ba utrom umla bante lakam mia ka klam COVID kat khandai hapo kari Amerika. Kat ba UPM Narendra Modi ulala ban pelaj ya kipaj ba jangkari India kibadon ya ka population kempa shispa laikrur hapro kawai kari India ya katai lakam da utai presiden jangkaseng BJP hapo ka jingyalang ka belalong ha dahar baga kabadon hapo ka jala Bihar ka bansa penlongsyen ya ka election hapo katai ka jala hapangi pa sya ka jingnya vote hapo kari Amerika. Donald Trump ula keno ba uviden ula letu buat persyang bantu ya kivut bat lada umle ya katai kakam presiden Donald Trump ula ban job da kabasuk ya katai ka election presiden ula ongru hapo ka Twitter ka Jong ban sangena Shisandon ya katai ka jingnya vote kabrangnya syakmat Henry hapapai patsakaliang jungki expert kibadai na po kari Amerika kilaong ba presiden Donald Trump ula keno ya katai klaim kanong rim ni klaim ka jingpen shisha ka babiang. Habi adai berkatai ka jing post ni ka jing tho jong presiden Donald Trump hapo ka Twitter bat hapo ka Facebook. Kitai ki artali ki company ki la flag. No ya ka jing tho jong Donald Trump namar kila ong bakaya lambak la ya ki pajba katkum kilat pathai kubor kila ya tu bakawai ka group hapo ka Facebook ka bladon palat lailak sanpo hajar ngut ki member tang hapo ka shisngi ki baju post bat ong ro ha katai ka group baki dai ban bu jing duai ya Donald Trump bat om tang kata Henry ki la sen ro ya ki jing tho hapo ka email ka jongki pidai ban bot be ya presiden Donald Trump khnang ba un job yang sa shisin wat hadin bala pensangeno ya ka jing canvas katai ka jing ong kalaja hadin ba ujo viden ulayo kumba aspa Henry pusau nak aspa hinyapo kat ba Donald Trump ulayo aspa khatsau naka aspa hinyapo kisit bat ki vote ki brangsa ki longkum ni harum uviden ulalit hapo Nevada ki badon kumba Henry sit kat ba utrom ulalit hapo Georgia kan rusit Pennsylvania arposit Alaska laisit North Carolina khatsansit bat lada utrom ujob ya baro kita kisit lada kainlang baro kan poi ya ka total aspa Henry pupra naka aspa hinyapo banlong biang kum presiden ka United States of America katba lada ujoviden ujob ya katai ka Henry sit ulayo aspa hinyapo naka aspa hinyapo bat unsalong no shen kum presiden ka United States of America. Dikendiat nginya pa syaka jingkren jong Obama ubadai ex-president jong kari United States of America bat bala job asin yaka election president hapo kari United States of America ulaong ba katno ujoviden ula aimen sim ya Obama banlong kum president bat menta kaladai kapor ya Obama bon kersyan biang sayo ujoviden tangkini kubleshbon.